Ja, pakatenjok prize-niko. Pokri number 2 iangjo. Ia prize nima skang. Lekha, lekha, lekha. Chanda dal·e mangraka. Tip top, mangsaba sijawa. Pakora tingana de, de, me·diksa pakata ne. De, watate, watate. Ino prize-niko me·diksa pakata bamo. Oh, ia, iarangde mix ong·ajok. Ripengrang, changsatai rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na ne. Ripengrang, da·alde anga dingtang mancha chel·genchim ong·ba ia Dalu Jisiparano sokajok, ino na·songna competition-ko ong·atenga. Bisongde gimikchin gorumska, an·chingni milsi gorumska, unigimin an·chingde dakchakgilna gita nanga, unigimin na·songba ian organize ka·engachim, usiba bisong chel·achimangba sokaigipasa, bilongen bisongde bini pickup-on gapi gapimna mande gapi gapi ji chinaba ra·angaigipasa ne. Na·song binaba dakchakskana gita gisik nanggenchimode bisongnaba an·ching chel·omangba, an·ching jiniba ong·aigija an·ching re·baskanamo. Maina biaba saksa fisherman-sa, unigimin milsikona gisik nanggipasa, da·ode biade iako Rupchanda Fishing Competition-na an·chingna ong·ate ine skaenga. Na·songba dakchakna sikgenchimode, ia bina dakchakgrimna gita an·ching re·baskanamo. Da·ode an·ching iko agangija, joljol banner-ko poraiatnamo. Da·ode ian Rupchanda Fishing Competition ne. Ian Rupchanda Fishing Competition. Binu Dalu Jisipara ne, ripengrang ne. Da·ode inide date aro ong·jok, date 5, 9, 2024. Ini time-de ong·jok, time-ko on·tisa an·chingna ra·doataha. Chingni 9 bajini uchi 12:30-na on·skaenga. Mane Rupchanda competition ong·anigimin, na·tokrang direct-an bon·aigenmo, na·tokde Rupchanda chikpet pataia. Na·song gimikan Rupchandana gobarangde ma·sigen. Iani maibako niaskana, entry fees-ko, entry fees-de bilongen namaia, an·ching prize-rang namskanigimin. Entry fees-de 800, iani entry fees-ni kri prize-rangko da·o niaskana. Ine prize, first prize-ko anga mingatchenga da·o. Ine first prize donsoenga 50,000, second prize donsoenga 25,000, third prize-na donsoenga 12,000 bilongen nama aro unbaksana donkuenga, fourth prize donkuenga, fourth prize-ba 10,000 donsoskaengani bisong. Bilongen name taria prize-rangkode entry-ni kri tariskamo. Entry dal·gen, dal·ja bisong entry-ko name tarimna prize-ko nise dal·aska. Maina iano fourth prize-na tariatska. Ino consolation-rangba A, B dake dontaiaha. A group ong·jok 5,000 5,000 ka·e sak 10-na donsoskaha. Bilongen nama, maibabamo. Prize-ni kride consolation-rang namen namjok. Aro ino B group-oba ong·taijok. B group-o 3,000 3,000 ka·e sak 20-na 3,000 3,000 on·skaengjok bilongen nama ne, ripengrang re·babo, na·song re·baimina bakko ra·na gita man·gen, Rupchanda competition ong·anigimin bilongen Rupchandanade manderang gona suk ong·e nikamo. An·tangba suk ong·e Rupchandanade gona sika. Unigimin ine bisingni salo lucky draw, dingtang mancha lucky draw-ba dingtang mancha namen tariaha, lucky draw ticket kingsani dam 50 mangmangsan na·song ra·na gita man·gen. 50-ni ini prize-rangko mingatna. First prize-na 10,000, second-na 5,000, third-na 3,000. Bilongen nama 50-ni kri, 50-ni na 10,000-ko man·angode na·a consolation-an batangskaengjok. Namjok bilongen na·song lucky draw-ko ra·eba, ra·maina gita man·gen. Iakode lucky draw-kode milsi gugipanasan ong·aigija, nina re·baenggiparangna milsi guako nina re·baenggiparangnaba donga. Iade rasongni katta, sawa man·gen, sawa man·jagen, aganna gita man·ja, nang·ni rasong, angni rasong samo, jeba ra·bo, nana ra·na gita man·aigenmo. Iakode na·song nigiparangba ra·na gita man·gen, aro milsi gugiparangba, helper-rangba ra·na gita man·aigen ne. Da·ode iani contact number-rang donga, contact number-ko anga screen-o na·songna indike kosako mesokatenga, na·song nikangna gita man·aigen ne. Na·song contact number-o nangchongmotna gri, ba ramarangko nikjagenchimode call ka·emina na·song re·bana gita man·gen. Anga ramarangkode mesokagen, anga na·songna ramarangko mesokatgen, gimikko mesokatgen. Da·ode joljol an·ching digiko nina skang an·ching ramako niaskanamo hai. Da·ode joljol ramako nimina aro na·tok gita gimikko niangna gita man·gen aro bisongo mingsa minggni sing·akoba niangna gita knana gita man·gen. Hai, da·ode joljol ramako niangna. Da·ode chinga biapchina napnamejok sokbajok. Da·ode ia jechini Turachini re·bagenchimode ino jakasi ia waiting shed ge·sa gitcham dake dongba donga. Iano bolkasin donga. Ia bolkasinko gisik ra·bo. Jerangan rama nikjaengachimo iachi napangna gita nanggen. Jakasi. Jerangan chi Dalu bajalchini re·bagiparangde jakrako napangna gita nanggen ia. Ia cho. Ia flag-rang donga. Iano selam ja. Oh, manderang ong·gen na, 11 tarang. Aro napangjok, ia gita ne. Hai, nan skangbo. Chanda Fishing Competition ne. Chanda Fishing Competition. Adita re·bae culvert patpaimina jakasi napna gita nanggen. Jakrachi napna gita nangjawa. Ia, jakrachi napna gita. Haida parking-rang haida ong·naba jakchang stonga, ani nikanide. Skul nok ge·sa, playground ge·sa donga. Chiba Jakasi, iaba Jakasi. Ia chiba skarang Jakasi. Ian adita re·baenga practice ong·baenjok, ia. Ian da·alo Joseparani digi number 1. Rupchanda fishing competition-ni digi dal·batgipa ian. Bilongin digi dinama. Da·o digi number 2, number 3-ko mesokatamo, digi ge·gittam donga. Ia digi number 2, ianon tik tak gona nambatgen ian. Jerangan gona skaino, gona gita man·gen ian. Digi dinama, a·pal kam. A·palni mirang stila tip top danangmo, iasa. Scenery-rang tip top, nibo. Ia, ia, ia. Ia, da·ode, ai, digi ge·sako niskana. Ia, da·o digi ge·sa re·baenga number 3 digiona. Angade a·pal gitasa re·baengjok. Rama gita re·bajajok. Oh, ian. Ia bilongin digide ge·sa. Ianikim mijalo chi maibana. Kimilatahan dikin. Da·o grikplaigenide. Maina Rupchanda fishing competition ong·anigimin. Na·tok gitcham maibako, dal·kalgipako rim·akonde, angni nikaniode. Rupchandakorara watna niminamo. Bilongen nama nok ianoba minaba nama digide. Tip top ong·a iasa digidemo. Ia nibo, iarangba chona. Rupchanda cha·pet pet nok, jerangan gona skachim. Gona re·bana gita man·ainok. Dakpile nama Rupchanda gonade. Iani digi chonare bon·jolpile man·aigen. Digi, ia uchi skanggipa, iano gnigipa, ia gittamgipa ne. Ripengrang, da·o na·tok ra·baba sokbajok. Da·alo Joseparaona. Chandade, Rupchanda, yo, rim·na man·jaenga mangraka da·alde, iasaba. Iane. De, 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 de. Oh, iarang ne, hajar sotbongani na·tok. Iarang. Oh, ia de pangas ikode watjawa, ikode watjawa, pangas ikode. Ia de Rupchanda competition sana. Pangas ra·baba watjawana. Oh, nibo chanda tip top da·alde na·tok mangsa mangrakai. Hai, iakode watjawa ikode. Iakode iani competition ong·jana. Ia de chanda rakki dok. Da·ode chanda competition sa. Rang ne. Ia nibo nibo. Iarangan prize-ni ong·genkon. Haida dal·a batgen ina bati dongakon. Oh, ia prize-ni ma skang. Lekha, lekha, lekha. Oh, prize-ni. Ia 94 ne, 94 ia nibo. Chanda da·alde mangraka. Tip top mangsaba sijawa. Pokora tingana de, de, me·diksa pakata ne. De. Watate, watate. Ino prize-niko me·diksa pakata bamo. Oh, angana krikjok. 7100 de. Oh, ia, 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 iarang de mix ong·ajok. Ia, ia, ne, ia, ne. Oh, pokri chongipana watchenga. Pokri number 3 na ne, ia nibo. Oh, na·tok mangraka. Iasaba fishing competition de tip top. Kg 5. Ian inode pakatengjok, ja·mano soltaigena tango, nina. Ong·aijok ia pokrina de. Inode gittam ga·akjok ne ina de ne. Ia, da·ode number 2 pokri galona minjok number 2. Rak man cha·an dakpile da·alde ne. Ka·dong petra ba bisong. Mangsa siode mangbongana. Ramram ong·jajok bisong ra·bagipa na·tok chit kai ra·bajokmo. Mangsa sio mangbongade man·jajok akon dina de. Na·tokan sia dongja. Mangsa sio mangbongani sa ra·bana ramram ong·jajok bisongba. Da·ode na·tok mangsan sia dongja. Sia datbe mangsana mangbonga man·na sikode. Sia nokai, nibo. Pokri number 2 na chongipa ma dal·gipa? Oh, dal·gipa sa, ia prize-ni sa, nibo prize-ni. 8100. Iane, iane, ia, dal·ane. Oh, iarang sa prize-ni. Oi, bundu. De, pakat, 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 pakat. Pakachingkan, pakachingkan, pakachingkan. De, horon mai. Ia, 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 horon mai. Oh, iarang prize-ni ong·aigen. Oh, prize-niko. Oh, warajok pokri number 2. Oh, ianibo na·tokan dal·a, dal·a, dal·a. Jok. Salan raknok. 24 kg. 24,700 de. Ia, gnigipa changna pakatnamia. Ia, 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 ia. Hai, hai, bundu, hai. Oh, Rupchandan dal·a, dal·a sade. Oh. Dal·akosa karai masba man·a nokchiba, ia. Ia, salan ga·senok ia pokriba chona. Longin nama chikokbaigen bon. Jolpile chikani chance donga. Rupchandade. Ku·siko milsi dongon chikaiane. Na·song gimikan ma·sigen Rupchandana gogiparangde. Pokri number 2-na gittamgipa ong·enjok. Ayau, na·tokon, na·tokni size-ko nibo dal·dala sa, sa, sa. 1890 de. Thik-thak. Ya, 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 ne, hai, hai. Ya, nibo kading ian pokri number 2-na. Au, na·tokon dal·dala size dal·dala sa, Rupchanda. Na·tok dal·a dal·ako ra·bare, erang. Oh, ere digi number 1 ne. Na·tok dal·ako nina da·o. Oh, erang nama. Oh, chikjawa, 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 chikjawa video-na sa. Oh, erang ne. Ya, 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 ya. Nibo ne. De, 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 de. De, chip, chip, ha. Pakatamenjok, ya, ya, pakatenjok ni done. De, brao dake pakatbra. Oh, a·gaoni pakatenjok nibo, nibo, nibo. Oh, ka·sijok. Ya, pakatenjok prize niko. Pokri number 2 iangjok, ya, ya, ya. Gimana ya? Gnigipa changna pokri number 2, number 1-na. Ya ne. 900 bata? Ya, pokri number 2. Oh, number 1-na, number 1. Nibo ya. Changni ong·jok. Oh, pakatenjok. Ya ne. Ya ne, ya, gittam ong·jok. 700 tik-tak de, 700 tik-tak de, 700 de, 700. Da·sio chuarangkode man·jajok, angna call ka·giparang bang·ani gimin busy ong·jok, aba film den·jajok, maina call ka·giparangko receive ka·jajok. Da·o ino gittamgipa pakatenga, ia gittamgipa me·dik ne. Ia chini hamkang hai. Ia pokri dal·batgipa one, iane nibone. Ia, ush, na·tok mangrakara dal·de. Mangsaba sijao angni nikanio. Nibo. Ian brigipa changna. Oho. 200 tik-tak se bre. Nibo chi bang·a, ia mangsa mangsa watatenga nibo. Nibo, ia, ia, ia. Ia, watatai ka·sinsin. Chi bang·aba nibo, ye. Bang·a watatai adha kg on·gen ma. Wata adha kg nibo, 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 nibo. Ia, ibo mangsa mangsa watatenga nibo. Ian point de iko da galadoba. Ia, point ong·ja, kali 600. Tao na·song batangode man·pilaigenba. Mo. Ia chi bang·biaba. Nibo, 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 nibo. Pala, pala. Ini mangsa mangsa watengjok mo. Deno mangangjok. Wata, wata, watsangbo. Ine, 600-on bata batgene. Nibo, nibo, nibo. Bata, bata, khumi de, khumia. Ami dikrang da ebjok, bideko tango jaman mana sekarang manggen. Pokri dal·gipana last ya. 1800. Ya, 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 nibo. De, wata, de, direct, de. Ya, sim kang ini. Ya, khai, ya, khai. Pokri dal·gipana na·tokon dal·a, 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 jok pia mahajon. Nama ijok. Gogiparang de. Watgiparang loss. Gogiparang lap. Watgiparang loss. Pokri number 2-na wataina mengda, oh, pokri number 2. 1403. 300 re. Pokri number 2-na na·tok chi·ongjana kimna watataenga da·o. Hai, bakat hai. Na·tokni size-rangni namasa. Chona masa nongan nongja nang. Salgiparangde, ya, dal·a chike, dal·a chike nainok. Oh, pokri number 1-na ne. Wai, sala. Ne. 20 kg. 20 kg sika. Oh, number 1-na pakatengjok, kg 20 tik-tak. Na·tokon dal·a, dal·a, Rupchandani hobo. Gapple dal·a, dal·a sa. 700, 800 dakgiparang sa, 700, 600 ong·telagiparang sa ya. 12 kg. 12 kg. Pokri number 3. Bang·kal chot nanga me·diko gapkalon tisa. Pokri number 3 china. Number 3-o, da·ode pakatengjok. Pokri chonbea, na·tokara bang·kalangjok inode. Ka·sijok. 11 kg 200. 11 kg. Iako pokri chongipa watna man·chim diba da·o. Dal·gipa watnamjokchim. Dal·gipa watnamjok. Pokri number 2 watpa iakon manggittam, manggni ra·ange manggni. Aro ia ra·ang namke hon number 2-na. Ia na ra·angbore. Manggni ra·ang manggni, manggni. Ia ra·ang mangbri ong·a si mangbri. Ia pako batainok. Ian last bon·chotgipa pokri number 1-o, number 1-o. Baibjok na·tokni no bang·bate batjok. Na·tok watap watap sejema ia na·song nikangna gita man·gen, bata quintal ong·a, bata ong·a, ia gimikkon nikangna gita man·gen, ne. Nigimina ian Dalu GC Paraona na·tok watgipa, Rupchanda fishing competition-o na·tok watgipa. Anga da·o sulsul aganatgen. Ian DG number 1 ne, DG number 1-na na·tok wataha. 131.75. Ia chi DG number 2 ong·jok. Dike number 2-na na·tokatara 700.13 ong·ane. Iachi dike number 3-naba apsan ong·aijok. Dike apsan apsan dakanigimin dike chonbatachim diba apsan ong·aijok ne. Batasa batangpiljok on·tisa. Ian nibo dike number 3-o 700.17 donga ia. Gimik da·o na·tok exact gimikko na·tok mangsaba sia dongja. Ini na·tok donggrikgipara ong·jok. Quintal 2 kg 72.80 dongane. I donggrikgrok ne. Ia na·tok exact donggrikgipa da·o bisong watapama watappejawaha. Iako anga sing·angen. Na·song nikangna gita man·aigen ne. Da·ode joljol an·ching bisongo interview ra·na sing·angna gita man·gen dike. Ripengrang ian da·alo GC Parao organize ka·giparang, da·ode bisongko anga bang·gija mana sing·rongbegipa gita sing·angen. Acha bisongba milsi goronggiparangan, pangnan milsi goronga. Gimikan nikenggen bini mikkangkode, bikosa on·tisa ma·sia jakai, bikode ia saksakode ma·sia. Nigimna da·ode milsi goronganigi na·songba ma·sigenmo, da·ode milsi goronggiparangna baita inch ka·e apalani size-kora on·engem amengachim, iako anga skanggipa sing·aigenok, iako na·song agana gita mitelbegen. Dingtangmancha mitela iako sing·anina, chinga an·tangni milsi pe·gipa ong·anigimin biapkode chinga kra gitan on·enga, maina inch 16-kode chinga saksana limit ia tarie donenga mo. Inch 16-ko. Inch 16-ko. Acha. Ema da·ode, angni gnigipa sing·anide, na·tokkora da·al watade watjok, neba na·song mikkangchi watapama watappejawaha, iako agana gita man·gen na? Na·tok da·al chinga kra gitan wataha mo. Ema aro chinga knalo na·tok aganataenga. Knalde chinga prize-ni na·tokkoba aganatenga aro plus ua jedakode na·tokko bang·atna chongipa size-rangkoba chinga knal agandapatenga. Acha, knalan watgen. Neming, da·al baita wataikoba na·song public-na aganate mitelbegen. Da·al chinga na·tok wata, lekkako mesokatna man·aigen mo. Digi number 1-o baita wata, digi number 2 baita wata, ia gimikan sea dongone, digi number 1, digi number 2, digi number 3, une kingking. Total gimik anga ge·sa pakpak aganatjok, na·song neme. Total gimik kg 272 gram 800 na·tokrangko chinga digi ge·gittam wataha ne. Digi ge·gittam. Ge·gittam wata. Acha. Nigimna gari parking-rangara dongoma dongjama iako? Gari parking-rang chinga tarisoenga. Ia rama nige ia Josipara main song highway sambao uno field dal·a donga. Nigenbani ua sepango bike scooty-rangnade chona parking donga uno tarienga. Nigenbani aro ukoba aganatna gita sikenga saobarang waltue salni imo tuna bamna biap amgipa donga ong·ode unaba chinga ready ong·enga. Skul nok, community hall-rang bang·a, uko songni manderango sing·emna ready ka·soenga. Acha. Nigimna prize-nara flag-rangkora jakkalama jakkaljakoba aganatna. Chinga maina digi ge·gittam ong·onimin prize-rangnade chinga flag-kode jakkaltelgen. Maina jedakode badia diginiko sawa maidakgipa na·tokrangko man·a uko uina ma·sina gita chinga flag-kode jakkalna miksongenga. Acha, nigimna iko sing·rongbea gita mo sing·ainajok. Nigimna by chance na·songni prize donsogipana mande gaptojagenchim ong·ode ba soktojagenchim ong·ode, ia prize-rangkora na·songora komiatjok ine agangen ma, maidake agangen, iko agante. Ukode chinga an·tangtangba jesi re·oba dakgipa obostarango chagrongani jerangan organize ka·engamo, uamang jedake daka chinga bukon dakgen. Mande saksa sakgniba sokbo ba chu·onga gitaba sokbo, chinga jeko mention ka·aha, ukode gongsaba chinga komiatjawa. Acha de. Iako sing·anina gisik sajakonda mo, ade sing·rongbea gitasa sing·aijok. Acha, da·ode ino jerangan na·tok flag-rang tuna jotton ka·erangko rim·a man·ode mai dakna gita chanchiachim ikoba aganatsaonom. Uan an·chingni dongimin fishing-o niam donga mo. Saobarang iano songneba ong·bo, jeoniba i·babo, digini ianiko pe man·gija, bajalniko bree ba baniba saniba diginiko bree ra·bae ming togenchim ong·ode, uan dakgipa manderangko rim·a man·genchim ong·ode, jeko chinga iano prize-na mention ka·soa amount-rang donga mo. Ia amount gimikko mandeko rim·a man·ode chinga gamatgen, aro je manderangan chingna iko rim·a man·e on·gen, uan dakgiparangna chinga ka·sae on·pilskaniko dakgen. Acha. Nigimna da·ode, ticket palaniko sing·ainok, ticket-kora mai bajirangoni palgen aro mai salrangoni palchakatgenchim ikoba aganate. Ticket-kode chinga tarikde chinga 4 tarikko palgen. 5-o gogen jokona 4 tarikko 11 bajio chinga ticket-ko jilmani mikkango oprake unosa palgen ne. Cha·e ringe 11 bajio re·batokbo ticket ra·na gita biap aro unon joljol an·tangtangni namnika biapko tangna gita man·gen. Badia diginiko gogen. Ia chinga biapkode komibioba inch 16 dake dona ne. Acha, mitelbejok nang·ni chakchikgija aganatanina mo. Da·ode iarangkosa sing·aia, maina bang·naba sing·na gita man·ja, milsi gogiparangde bang·batan ma·sigenok mo niamrangkode. Nime miteljok hai. Miteljok. Ada. De. Ian ripengrang digi number 1. Jerangan digi number 1-o guna sketch mechi namen biaprang nama. Aro digi number 2-ba gimikan namaia. Na·song guna sketch mede guna gita man·aigen. Badiao name nika, badiao guna ska. Iako na·song choose ka·ebojok. Jean salo, goani salo.